Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Marka prezensa iha ita-nia sorin, ita-nia bainaka espesiál ne'ebé maka iha biban ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba loron boot relijiozu ne'ebé pertense ba maluk musulmanu sira. I iha ita-nia sorin iha ona señór Abdullah Soares. Oke. Iha biban ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba loron boot ida-ne'e, mezmu ke ita hatene katak Timor koñese katak maioria relijiaun katóliku, maibé iha mós relijiaun sira seluk. I ita hatene katak ita-nia estadu mós fó biban loron, hakmatek loron ida ba maluk musulmanu sira hodi selebra loron Idul Fitri. Loron di'ak señór Abdullah. Loron. Atu ha'u kontinua ita-nia sesaun ida-ne'e, hanesan pergunta ne'ebé ami fó-hatene katak bele esplika, introdús took ita-boot nian. Sin, obrigadu. Saudasaun nome de estrutura Konsellu Nasionál Islámika Timor-Leste, i ha'u rasik nu'udar hanesan vise-prezidente. I kumprimentus mós husi Prezidente Konsellu Nasionál Islámika, señór Sidik Lemorai. Ohin nia labele marka prezensa ne'e, tanba iha servisu lubuk ida ne'ebé ke nia labele husik. I bele rekomenda hela ha'u maka reprezentante hanesan Prezidente Konsellu Nasionál Islámika Timor-Leste. Bele diretu kona-ba selebrasaun loron boot ida-ne'e, mezmu loron saida? Sin, iha, antes de ita tama iha loron boot Idul Fitri, iha ne'e sai hanesan iha dia, ami mo iha dia Genjum, iha dia 20, dia 20, finál iha dia 20, dia 20 loron kinta-feira, i ami hala'o orasaun Idul Fitri iha dia 21, iha loron sesta-feira. Ho, antes de ita tama iha Idul Fitri, ami sei halo ami-nia obrigasaun ida iha mês do Ramadhan, ou mês do sagrado Ramadhan, iha ne'e hanesan, sai hanesan kultura ona ba ami komunidade musulmanu, ba mundu tomak, inklui mós musulmanu Timor-Leste. Kada tinan ami selebra jejún durante 30 dias. Ami jejún komesa husi dadeer ou loromatan sai até loraik loromatan monu. Iha ne'e tanba istorikamente kalendáriu musulmanu nian, nonu kalendáriu musulmanu, ne'ebé ke ami-nia liuhusi ami-nia profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai hanesan, hetan mensajeiru, rasul ou sai hanesan profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ho nune'e sai hanesan kultura ona ba ami musulmanu, kada tinan-tinan ami sempre selebra jejún Ramadhan. Ita ko'alia kona-ba kontestu Timor, oinsá selebrasaun loron jejún iha Timor? Atu iha Dili, no mós ita hatene katak iha munisípiu sira mós, oinsá? Sin, jejún tantu iha nasionál i mós munisipál, ami konsentra ba iha ami-nia kalendáriu, i no mós ami-nia oráriu jejún ninian, i espera katak to'o iha nivel aldeia ou iha munisipál, dixiplina ba kalendáriu ne'ebé ke ami distribui iha to'o ona iha munisipál, iha fatin refere, ho nune'e katak ami dixiplina i uniforma tempu no oráriu ne'ebé ke iha tempu jejún Ramadhan. Hanesan ita hatene katak musulmanus relijiaun ne'ebé boot iha mundu. Durante Ramadan, prosesu jejún ne'e, nia mekanizmu ka lala'ok ne'e oinsá? Sin. Jejún Ramadan ne'e sai hanesan doutrina ida ne'ebé ke eziste iha ami-nia livru sagradu Al-Quran, la iha diferente iha país ida ho país seluk. Ya. Ami hotu-hotu musulmanu, komunidade musulmanu mundu tomak, ne'ebé ke ami fiar ba ami-nia livru sagradu Al-Quran. Tantu iha nia palavra iha ne'ebá, sira-nia testu iha ne'ebá, ya, 100% nia orijinál. Nune'e katak ami fiar mós ba iha ami-nia livru sagradu Al-Quran. Ho nune'e sai hanesan matadalan ba ami, sai hanesan regulamentu ba ami, ho nune'e para ami atu dixiplina. Ya, ba iha ami-nia fé ou ami-nia, ba ami-nia relijiaun. Durante jejún, prosesu ne'e oinsá? Sin, ya, prosesu jejún Ramadan hanesan ha'u mensiona katak ida-ne'e ami sai hanesan obrigatóriu ba ami komunidade musulmanu, desde hahú kedas iha ho idade tinan 6 ba leten, iha obrigatóriu para atu halo jejún Ramadan. Fora de katuas-ferik sira ne'ebé ke ho idade ferik katuas, i no mós parte ida ho inan-feton sira ne'ebé ke hetan menstruasaun, ho ida tan fali ne'ebé ke ho kondisaun moras ne'ebé ke presiza konsumu ai-moruk. Ida ikus liu maka ba maluk sira ne'ebé ke hala'o viajen ho distánsia dook. Ida-ne'e sira bele, depois de ho sira-nia kondisaun ida-ne'e sira bele kontinua ou bele atu kompleta fila fali sira-nia jejún ho 30 dias. Karik bele hatene, durante loron boot ne'e, iha ka lae komunikasaun husi nasionál to'o mós iha postu sira, munisípiu sira? Ya, espesifikamente ba iha musulmanu, i ami iha liña koordenasaun, i nune'e iha tinan kotuk liubá ami mós forma ona ramu Konistil, iha seis munisípiu ou sete munisípiu iha territóriu tomak. Lospalos, Viqueque, Baucau, Liquiçá, Same, no mós Maliana ou Bobonaro. Ho ida-ne'e katak iha ami estabelese ona ho ramu ida-ne'e signifika katak sai hanesan hatutan ami-nia liman, ain atu hodi halo atendimentu ba ami-nia komunidade sira. Komunidade sira labele mai to'o iha nasionál, maibé ho ramu ida-ne'e katak sira mós bele atu fasilita ba komunidade sira para atu bele sira atu halo tratamentu sira-nia dokumentus ou sira-nia direitu no sira-nia devér. Iha ka lae programa espesiál ruma durante loron jejún mais ou menus? Sin, iha programa la iha, úniku hanesan sai ona kultura ba ami. Ami-nia programa ho ida ne'ebé ke ami programa tiha ona desde tinan ba tinan. Ya, iha jejún nia laran ami halo orasaun ou salat tarawih, ya, ami jejún, ami tenke ser evita husi buat ne'ebé ke lulik ba ami, inklui mós ba iha, ba ami-nia, evita ami-nia an husi tentasaun diabu, seidauk ida-ne'e maka ami presiza halo preparasaun iha sai hanesan programa ona ba ami iha tempu jejún nia laran. Em jerál, durante jejún loron hira i oinsá ambiente jejún iha Timor-Leste, mais ou menus? Sin, ya, felizmente, iha tinan ida-ne'e, i ami ho ami-nia komunidade tomak, ami hala'o ami-nia loron Ramadan, mês de sagradu Ramadan ne'e ho kontente, ya, ho haksolok, diferente ho tempu, tinan uluk ne'ebé ke ita hasoru hela ho Covid pandemi, i grasa de Deus Allah Subhanahu wa Ta'ala ho nia bensaun, ho tinan ida-ne'e, ami hala'o jejún ho ho di'ak, ho haksolok ho ami-nia família sira, ho nune'e ami luta iha tempu jejún nia laran. Signifika katak durante loron hirak-ne'e, prosesu hotu-hotu la'o? Sin, la'o normál, ya, la'o normál. Tanba ya, hetan apoiu másimu husi ita-nia iklima, ho ita-nia ambiente rasik. Oke. Iha abertura Ramadan ne'e, se la sala hetan vizita mós husi bainaka espesiál. Sin, iha Idul Fitri. Idul Fitri ne'e, ne'e signifika katak loron vitória. Segundu, Idul Fitri hanesan finál de jejún, depois de ami jejún to'o nia rohan, loron tuirmai ami sei hala'o orasaun Idul Fitri. I selebrasaun Idul Fitri iha nia definisaun husi parte palavra rua. Selebrasaun ne'e rasik, i segundu Idul Fitri. Selebrasaun ita haree liuliu ba iha fatores sosiál, ya, sosiál no kultura. Idul Fitri ita haree liuliu ba iha espirituál, ho adorasaun, ho fé. Mas parte rua objetivu hanesan. Para atu oinsá para atu hasa'e kualidade morál komunidade islámika. Objetivu maka ne'e. Assim. Oinsá observasaun partisipasaun, iha biban sira hasa'e orasaun, partisipasaun komunidade nian másimu ka lae iha meskita ne'e? Assim, desde uluk, tinan hirak liubá, ami mós iha ne'e, iha nasionál ne'e rasik, ami halo orasaun hamutuk ho ita-nia maluk sira ne'ebé ke mai halo negósiu, negosiante husi parte Sulawesi, husi Jawa, ne'ebé ke ami hamutuk kada tinan-tinan, nia montante ne'e, kuaze ami halo orasaun to'o iha liur, iha meskita ami-nia laran ne'e mós nia labele sufisiente balun, mais ona to'o iha liur, tanba ami barak liu. Sin. Ita haree katak, oinsá koordenasaun ho autoridade lokál, ou parte governu, durante tempu jejún ne'e rasik? Assim, sobre komunikasaun, kolaborasaun ho ita-nia estadu, liuliu ba iha autoridade lokál, ami apresia tebes ho ita-nia autoridade lokál, ne'ebé ke hanesan baze estadu ninian iha baze. I durante ne'e ne'e la iha problema. Ya, ami sempre partisipa másimu iha kualkér atividade. Ya, ami prontu kolabora ho ita-nia estadu, liuliu iha baze autoridade lokál ninian. Ha'u sente katak sira mós koopera, konsidera no respeitu ami-nia loron boot. Husi jejún ba tinan ida-ne'e, esperansa ita-boot nian ba ita-nia situasaun, ita-nia nasaun, ita-nia sosiedade oinsá? Esperansa. Sin, ami-nia esperansa boot, ha'u hanesan fiar-na'in, ami-nia esperansa boot ho ba futuru, agora daudaun ita mós prepara an atu hala'o ita-nia festa demokrasia, eleisaun parlamentár, ho ita-nia esperansa katak, espera katak ita-nia novu governu, ne'ebé ke mai ho espíritu foun, ne'ebé ke tane aas demokrasia, katak ita-nia governu, ita-nia estadu, estadu ba povu tomak, i hanesan ami fiar-na'in, ita hotu Maromak nia povu. Pesoalmente, liga katak situasaun atuál, hahú ohin ne'e iha ona be kampaña, tem pemilu, Indonézia dehan kampaña, Timor dehan komísiu eleitorál. Sin. Oinsá iha mensajen ruma ba ita-nia partidu polítiku sira ka lae durante tempu kampaña? Sin. Iha durante ne'e mós, ami kolabora hamutuk ho CNE, durante ne'e prezidente CNE rasik mai ami-nia fatin, vizita ami-nia fatin, presiza para atu kolabora, ita atu estabelese atu oinsá para atu hato'o ita-nia orasaun, para iha ita-nia prosesu eleisaun, desde kampaña i até iha sura votus, bele sai rezultadu ne'ebé ke susesu, dame no estabilidade iha ita-nia rai. Mas haree em jerál, oinsá relasaun musulmanu ho ita-nia estadu? La iha problema ou la iha. I durante ne'e ne'e ami koopera tanba Timor-Leste la iha Ministériu Relijiaun. I partida ke todos relijiaun ne'ebé ke eziste iha Estadu Timor, ne'ebé ke sai hanesan kooperativu ho ita-nia Estadu, inklui mós musulmanu. Ne'ebé ke sai hanesan parseria ho ita-nia Estadu governu, atu hodi atendimentu ba ita-nia povu tomak liuliu ba iha ami-nia sarani sira musulmanu. Ne'e la iha problema i durante ne'e mós ami kria iha Asosiasaun Turizmu Relijiozu, iha partida ke atu oinsá para atu kuda haburas fraternidade umana iha Timor-Leste, iha relijiaun lima ne'ebé ke eziste iha Estadu Timor ne'e ne'e, prezidente Padre Angelo rasik sai hanesan prezidente, i atan ha'u rasik sai hanesan prezidente Konsellu Fiskál. Karik bele hatene durante ne'e iha kala atividade sosiál ne'ebé pertense husi organizasaun musulmana nian iha Timor-Leste? Sin, iha parte iha sosiedade, i durante ne'e ami hala'o ho, liuliu husi parte husi musulmanu ninian, iha mós iha fundasaun, iha mós klibur musulmana. Iha atividade sosiál durante ne'e ne'e sira hala'o, hanesan iha momentu ita enfrenta hela ho inundasaun. Povu barak ke moris ho sofre terus iha inundasaun nia laran. Ida-ne'e hanesan bolu ami para ami mós tenke ser oferese saida maka ami-nia família sira, maluk sira, sira presiza iha momentu ne'ebá. Ami-nia husi parte klibur musulmana, organizasaun ida ne'ebé ke husi, halibur husi feto musulmanu sira. I no mós husi parte Fundasaun Anur, ida-ne'e mós ami kolabora hamutuk ho entidade hotu-hotu, relijiaun hotu-hotu, ami halo orasaun hamutuk iha Meskita Anur, depois hotu ne'e ami halo orasaun hamutuk iha fali igreja, iha fali parte Buda, Hindu nian, i no mós parte iha Protestante ninian. Karik, oinsá liña komunikasaun ho relijiaun sira seluk iha Timor-Leste? La iha problema. Tanba ami-nia doutrina Islam hanorin ami katak ami presiza halo relasaun di'ak ami ho Nai Maromak, ami mós presiza halo relasaun di'ak entre ema ho ema. Ya, ami mós presiza halo relasaun ho ita-nia natureza. Ida-ne'e doutrina husi ami-nia relijiaun Islam, katak la iha problema, ita hotu-hotu Nai Maromak nia povu. La iha diferente, relijiaun diferente, mas ita mesak família, mesak timoroan, presiza kaer liman malu, ke sira la'o hamutuk, ho servisu hamutuk. Oke. Iha loron ikus husi jejún ne'e rasik, mais ou menus iha atividade espesiál ruma ka lae? Oh, sin, iha serimónia Idul Fitri, agora daudaun ne'ebé ke toma konta atu halo selebrasaun ne'e ne'e, maka ami fó konfiansa másimu ba iha Fundasaun Anur, ho nia ekipa tomak para atu organiza ita-nia serimónia ne'e, ha'u mós hetan informasaun husi ekipa relevante katak presiza mós atu tenta atu konvida ita-nia órgaun soberanu sira, liuliu Prezidente RDTL, i no mós Prezidente Parlamentu Nasionál, no mós Primeiru-Ministru. Espera katak ita-nia líder nasionál sira bele posibilidade tempu bele presiza mós iha ami-nia selebrasaun Idul Fitri. Oke. Pesoalmente, sá mak espesiál liu husi selebrasaun tinan ida-ne'e? Ida-ne'e mak espesiál tebes. Sin, iha tinan ida-ne'e ne'e, hanesan ohin hatete primeiru, ami kontente tebes. Desde inísiu ami hahú jejún, ami hamutuk hanesan família musulmanu ida. Desde inísiu i no mós to'o iha ami buka puasa, ami hamutuk halibur malu. Sai hanesan kria liuliu ba iha unidade ou amizade entre família musulmanu tanba tinan kotuk ami labele halo hanesan tanba ami respeitu ba ita-nia despaxu governu, distánsia sosiál tanba ita hasoru COVID pandemia iha momentu ne'ebá. Ida-ne'e hanesan pergunta ikus liu, mensajen husi komunidade musulmana ba ita-nia atividade atuál hanesan eleisaun parlamentár ne'e, sá mensajen maka komunidade musulmana bele hato'o, líder sira? Sin. Primeiru, ha'u lori komunidade musulmanu nia naran atu apelu ba ha'u-nia líderes polítika sira ne'ebé ke presiza iha respeitu malu, ya, mezmu ke partidu ketak-ketak, programa polítika ketak-ketak, mas ita mesak família de'it. Ya, ita mesak família de'it, mesak timoroan, mesak maun-alin, mesak feton ho na'an, ne'e ita ne'e tenke ser tane aas. Ya, tanba ami povu, ami mós hanesan sente ta'uk se wainhira iha miskomunikasaun ou liafuan mes, palavra ne'ebé ke iha kampaña ne'e la monu ba laran, ne'e mós hanesan hata'uk ami povu sira ki'ik. Ne'ebé ami husu iha kampaña nia laran ba líder polítiku sira, ya, labele ko'alia ho liafuan kro'at ba malu. Oke. Di'ak, maluk haree-na'in sira, to'o ba ida-ne'e ita-nia entrevista badak relasiona ho loron Idul Fitri. I hanesan ohin ita señór Abdullah hateten katak selebrasaun tinan ida-ne'e espesiál, la hanesan ho tinan anteriór, tanba ita hasoru hela COVID-19. Maibé tinan ida-ne'e komunidade musulmana sira mós sente alegria tanba selebra la hanesan ona tinan hirak liubá. I mensajen ikus husi señór Abdullah husu mós ba ita-nia líder sira katak agora ita iha hela festa demokrasia, loron-loron ita-nia líder sira sai iha palku karik, hato'o mensajen ne'ebé maka kmaan ba malu, i labele kro'at, se kro'at karik, povu mós sente la seguru. I to'o ba ida-ne'e ita-nia entrevista badak, i obrigadu barak ba señór Abdullah bele marka prezensa iha Timor Post. I dala ida tan husu ba maluk haree-na'in sira keta haluha kontinua sintoniza nafatin kanál Timor Post iha YouTube, no mós online, inklui jornál Diáriu Timor Post. To'o ba ne'e de'it ita-nia entrevista badak. I obrigadu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.